chapelle dans les bois. Nous étions là, deux enfants blêmes, devant les grands autels à franges, où Sainte Marie et ses anges riaient parmi les chrysanthèmes. Le soir poudrait dans la nef vide, et son rayon à flèche jaune, dans sa rigidité d'icône, effleurait le grand sein livide. Nous étions là, deux enfants tristes, buvant la paix du sanctuaire, sous la veilleuse mortuaire, aux vagues reflets d'améthyste. Nos voix en extase à cette heure montaient en rogation blanche, comme une angélus des dimanches, dans le lointain qui prie et pleure. Puis nous partions. Je me rappelle, les bois dormaient au clair de lune, dans la nuit tiède où tintait une voix de la petite chapelle. L'organiste du paradis, la belle sainte au fond des cieux, mène l'orchestre archangélique dans la lointaine basilique dont la splendeur hante mes yeux. Depuis que la Vierge biblique lui légua ce poste pieux, la belle sainte au fond des cieux mène l'orchestre archangélique. Loin du monde diabolique, puissais-je, un soir mystérieux, ouïr dans les divins milieux ton clavecin mélancolique. Ma belle sainte, au fond des cieux. Billet céleste, plein de spleen nostalgique et de rêves étranges. Un soir, je m'en allai chez la sainte adorée, où se donnait, dans la salle de l'Empyrée, pour la fête du ciel, le récital des anges. Nulle garde pour l'or ne veillant l'entrée. Je vins, le corps vêtu d'une tunique à franges, le soir où l'on chantait chez la sainte adorée, plein de spleen nostalgique et de rêves étranges. Des dames défilaient dans des robes oranges, les célestes laquais portaient haute livrée. Et, ma demande étant par Cécile agréée, je l'écoutais jouer aux divines phalanges, plein de spleen nostalgique et de rêves étranges. Un rêve d'une nuit de pitole. Cécile était en blanc, comme aux tableaux illustres, où la sainte se voit, un nimbe autour du chef. Ils étaient au fauteuil Dieu, Marie et Joseph, et j'entendis cela debout près des balustres. Soudain, au flamboiement mystique des grands lustres, éclata l'harmonie étrange, au rythme bref, que l'harpe bradait de son en relief.
musique de la terre. Ah, taisez vos voix rustres. Je ne veux plus pécher, je ne veux plus jouir, car la sainte m'a dit que pour encore louir, il me fallait vaquer à mon salut sur terre. Et je veux retourner au prochain récital qu'elle me doit donner au pays planétaire, quand les anges m'auront sorti de l'hôpital. Le cloître noir, il défile au chant étouffé des sandales. Le chef bat, égrenant des massifs chapelets. Et le soir qui s'en vient, du sang de ses reflets, mordore la splendeur funéraire des dalles. Il s'efface soudain, comme en de noirs dédales, au fond du corridor plein de pourpre râlée, où de grands anges peints aux vitraux verdelés interdisent l'entrée au terrestre scandale. Leur visage est funèbre, et dans leurs yeux sereins, comme les horizons vastes des cieux marins, flambe l'austérité des froides habitudes. La lumière céleste emplit leur large esprit, car l'espoir triomphant creuse les solitudes de ces silencieux spectres de Jésus-Christ. Les communiantes, calmes, elles s'en vont, défilant aux allées de la chapelle en fleurs, et je les suis des yeux, religieusement joignant mes doigts pieux, pleins de l'ardent regret des ferveurs en allée. Voici qu'elles se sont toutes agenouillées au mystique repas qui leur descend des cieux, devant l'autel piqué de flamboiements joyeux et d'une floraison de fleurs immaculées. Leur séraphique ardeur fut si lente à finir que tout à l'heure encore, à les voir revenir de l'agape céleste au divin réfectoire, j'ai cru qu'elles allaient vraiment prendre l'essor, comme si, se glissant sous leur voile de gloire, un ange leur avait posé des ailes d'or. Décide. Ils étaient là, les Juifs, les tueurs de prophètes, quand le sanglant Messie expirait sur la croix. Ils étaient là, railleurs et bourreaux à la fois, et Sion à son crime entremêlait des fêtes. Or, voici que soudain, sous le vent des tempêtes, se déchira le voile arraché des parois. Les maudits prirent fuite. On eût dit que le poids de leur forfait divin s'écroulait sur leur tête. Depuis, de par la terre, en horde de damnés, comme des chiens errants, ils s'en vont, condamnés au remords éternel de leur race flétrie.
trouvant partout, le long de leur âpre chemin, le mépris pour pitié, les ghettos pour patrie, pour l'aumône à l'affront lorsqu'ils tendront la main. D'autres sont là, pareils à ces immondes hordes, écrasant le sauveur sous des monts et défis, alors qu'il tend vers eux, du haut des crucifix, ses deux grands bras de bronze en sublimes exordes, écumant du venin des haineuses discordes, et crachant un blasphème au pain que tu leur fis. Ils passent. Or, ceux-là, mon Dieu, qu'ont dit tes fils, tâchent à grands coups de symboliques cordes. Aussi, de par l'horreur des infinis exils, lamentable troupeau, ces sacrilèges vils s'en iront, fous de honte, aux nuits blasphématoires, alors que sur leur front, mystérieux croissant, luira, comme un blason de leur torture noire, le stigmate éternel de quelque hostie en sang. La mort du moine. Voici venir les tristes frères vers la cellule où tu te meurs. Ton esprit est plein de clameurs et de musique funéraire. Apportez-lui le viatique. Saint Bénédicte, aidez sa mort. Bien que faible, faites-le fort sous votre Saint-Égide identique. Ainsi soit-il au cœur de Dieu. Clément, dis un riant de Dieu aux liens impurs de cette terre. Et pars, rentre dans ton espoir. Que les bronzes du monastère sonnent ton âme au ciel ce soir. Diptyque. En une très vieille chapelle, je sais un diptyque flamand, où Jésus, près de sa maman, creuse le sable avec sa pelle. Non peint par Rubens ou Memling, mais digne de leur galerie, vierge, en blanche draperie. Heureux blancs fils sont là. La pelle verdelette peinte scintille aux mains grêles de Dieu. Le soleil brûle un rouge adieu. Là-bas, de Versillon la Sainte. Le jeune enfant devant la hutte du charpentier de Nazareth entasse un amas qu'on dirait être l'assise d'une butte. Jésus en jouant s'est sali. Ses doigts sont tachetés de boue, et le travail sur chaque joue est mis comme un rayon pâli. Quelle est cette tâche sévère que Jésus si précoce a pris? Posait-il donc en son esprit
les bases d'un futur calvaire. Chapelle ruinée. Et je retourne encore frileux au jet des bruines par le délabrement du parc d'octobre. Au bout de l'allée où sa voix ce grand Jésus debout se massent des soupçons de chapelle en ruine. Je refoule parmi viornes, vipérines, rêveurs, le sol d'antan où gîte le hibou. L'érable sous le vent se tord comme un bambou. Et je sens se briser mon cœur dans ma poitrine. Cloche des âges morts sonnant timbre noir. Et les tristesses dehors, les mornes désespoirs, portés par un parfum que leurs rêves rappellent. Comme genoux figés au vieux portail, je pleure ces débris de petites chapelles, aux murs crôlants, fleuris d'un reste de vitrail. La réponse du crucifix. En expirant sur l'arbre affreux du Golgotha, de quel regret ton âme, ô Christ, fut-elle pleine? Était-ce de laisser Marie et Madeleine, et les autres, au roc où la croix se planta? Quand le funèbre cœur sous toi se lamenta, que les clous crispaient tes mains, quand, par la plaine, ton âme y dispersait la fleur de son haleine, devançant ton essor vers le céleste état. Quel fut ce grand soupir de tristesse infinie qui s'exhala de toi lorsque, l'œuvre finie, tu t'apprêtais enfin à regagner le but? Me dévoileras-tu cet intime mystère? Ce fut de ne pouvoir, jeune homme, le fiel but, serrer contre mon cœur mes bourreaux sur la terre. Les carmélites. Parmi le deuil du cloître, elles vont solennelles, et leurs pas font courir un frisson sur les dalles. Cependant que du bruit funèbre des sandales monte un peu la rumeur chaste qui chante en elles. Au séraphique éclat des austères prunelles répondent les flambeaux en des gammes modales. Parmi le froid du cloître, elles vont solennelles, et leurs pas font des chants de velours sur les dalles. Une des leurs retourne aux landes éternelles, trouver enfin l'oubli du monde et des scandales, vers sa couche de mort, au fond de leur dédale. C'est pourquoi, cette nuit, les nonnes fraternelles, en leur cloître longtemps ont marché solennel. Notre-Dame des Neiges, Sainte Notre-Dame, en beau manteau d'or, de salon fleurie, descend chaque soir en son Jésus d'or.
en sa ville Marie. Sous l'astral flambeau que portent ses anges, la belle Vierge va, triomphalement, aux accords étranges du céleste bivat. Sainte Notre-Dame a là-haut son trône, sur notre mont royal, et de là, son œil subjugue le faune de l'abîme infernal, car elle a dicté qu'un ange protège de son arme de feu ma ville d'argent au collier de neige, la dame du ciel bleu. Sainte Notre-Dame, tout nous délivre de tout joug pour le tien. Chasse l'étranger au pays de givre. Sois nos forces et soutien. Ce place fleuri de choses dorées, puisses-tu de tes yeux bénis le lire aux roses vesprées quand tu nous viens des cieux. Sainte Notre-Dame a pleuré longtemps parmi ces petits anges, tellement, dit-on, quand les cieux l'attendent, se font des bruits étranges, et que notre Vierge entraînant l'Éden aux floraisons chéries va tout refleurir en même jardin, sa France et sa ville Marie. Prière du soir. Lorsque tout bruit était muet dans la maison, que mes sœurs dormaient dans des poses lassées, aux fauteuils anciens d'aïeuls trépassés, que rien ne troublait le tacite frisson, ma mère descendait à pas doux de sa chambre, et, s'asseyant devant le clavier noir et blanc, ses doigts faisaient surgir de l'ivoire tremblant les musiques mêlées aux lunes de septembre. Moi, j'écoutais, cœur dans la peine et les regrets, laissant errer mes yeux vagues sur le Bruxelles, dispersant mon rêve en noires étincelles, les levant pour scruter l'énigme des portraits. Et cependant que tout allait en somnolence, et que montaient les sons mélancoliquement, au milieu du tic-tac du vieux sax allemand, seuls bruits intermittents qui coupaient le silence, la nuit s'appropriait peu à peu les rideaux, avec des frissons noirs à toutes les croisées. Par ces soirs, et malgré les bûches embrasées, comme nous nous sentions soudain du froid au dos, l'horloge chuchotant minuit au deuil des lampes, mes sœurs se réveillaient pour regagner leur lit. Yeux mi-clos, chevelure éparse, front pâli, sous l'assoupissement qui leur frôlait les tempes. Mais au salon empli de lunaires reflets, avant de remonter pour le calme nocturne, c'était comme une attente inerte et taciturne. Puis, brusque, un cliquetis d'argent de chapelet. Et pendant que de listes les sonates étranges lentement achevaient de s'endormir en nous, la famille faisait la prière à genoux, sous le lointain écho du clavecin des anges.